nuam cio hna maw? Lungmali phusin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa ni 11 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maimun Ṭhabor ka si. Hakha peng Chuncung khua ah sac nih bomb an thlak i tualchung pali an nunnak an liam. Minung pakua nih hliamhma an tuar. Chinram Hakha peng Chuncung khua ah sac ralhrang nih December ni 10 zing suimilam 2 tluk ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak i umnak inn pahnih a rawk pinah ngakchia pakhat tal in chungkhar khat minung pali an nunnak a liam tiah theih si. December ni 10 zinglei suimilam 2 tluk ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in Chuncung khua ah bomb an thlak ruangah chungkhar khat a simi hna nupa hna le an fanu le pahnih tiin minung pali an nunnak a liam i tualchungmi pakua nih hliamhma an tuar tiah theih si. Sac ralhrang bomb thlakmi ruangah nunnak liammi hna cu Langkheng sang ah khuasami Pu Ram Cung kum 66, a nupi Pi Ṭial Pum kum 65, an fanu Pi Sui Len kum 47 le Mai Biak Ṭha Tin Cuai kum 33 hna an si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Chuncung khua cu Hakha khuapi in menghra hrawng aa hlatnak hmun ah a ummi khua a si i kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralhrang nih timhciammam tein tualchungmi hna cungah kahdohnak an tuah tiah theih si. A liamcia 2022 July ni 14 ni zongah Chuncung khua tualchungmi hna inn tam ngai cu sac ralhrang nih mei in an rak khanghpiak hna. Hi kong he pehtlai in Chinram Hakha peng Chuncung khua ah sac ralhrang nih bomb an thlakmi cu fakpi in an doh kong Chinland Defense Force Hakha Central Council nih December ni 10 ah an thanh. Chinram Hakha peng Chuncung khua ah sac ralhrang nih 2024 December ni 10 delei suimilam 2 hrawng ah raltuknak vanlawng in bomb voi hnih a thlak caah chungkhar minung paruk khuasa a simi chungkhar inn cungah a tlak hnawh hna caah minung pali an nunnak a liam i minung pakhat aa hliam. Cun a voihnihnak bomb a thlakmi nih minung pariat a hliamh hna tiah theih si. Cu bantuk in sac ralhrang nih mipi umnak hmun ah tinh hramhram in bomb a thlakmi cungah CDF Hakha nih fakpi in kan doh. Cu pinah war crime a buarmi a si caah kan cohlang kho hrimhrim lo tiah Chinland Defense Force Hakha Central Council nih an thanhmi ah an langhter. CDF Thantlang Department of Education nih caminpuai tuah dingmi ni le caan kong an thanh. Chinram Thantlang peng hrambunh CDF Thantlang Department of Education sianginn siangngakchia hna nih caminpuai an tuah dingmi ni le caan kong le zulh dingmi kong ah Chinland Defense Force Thantlang nih December nili ah thawng an thanh. 2024 December caminpuai cu 2024 December ni 33 hlan ah tuah dih ding. 2024 December ni 15 in 2025 January ni 1 tiang sianginn khar ding. 2025 January ni 2 ni thawk in sianginn on ṭhan ding. Siangngakchia pakhat nih local curriculum TOT tuahnak ding caah tangka 1000 le 2025 kum head teachers workshop tuahnak ding caah tangka 1000 thawh ding a si lai tiah Chinland Defense Force Thantlang nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Hakha khuapi pawng um Kiamtlang sakhan cu sac nih an lak ṭhan. Chinram cozah ralkap hna nih an lakmi Chinram Hakha khuapi pawng um Kiamtlang sakhan cu sac ralhrang nih thazaang tam ngai in an luhhnawh ṭhan i zarhkhat chung an kham hna hnu ah Chinram cozah ralkap nih hnulei an piltak chung tiah theih a si. Hakha Thantlang kar um Kiamtlang sakhan cu ralkong he pehtlai in a biapi ngaimi a si caah Chinram cozah ralkap hna le sac ralhrang pawl nih humhak khawh an i zuam i Chinram cozah ralkap nih November thla chungah an rak lakmi a si tiah CDF Hakha in chimnak nawlngei nih a chim. Kiamtlang sakhan cu sac ralhrang nih zarhkhat chung chun he zan he thazaang tam ngai in an luhhnawh ṭhan. Hakha khuapi he aa naih caah lampi phih dih a si i kan kham dih nain sac ralhrang nih Hakha khuapi in thazaang an chap lengmang ruangah kan kham kho ti hna lo i hnulei kan piltak chung December ni 8 ni ah khan sac ralhrang pawl cu. Hriamtlang sakhan ah an lut ṭhan tiah Khonungtum ah a chim. Chinram cozah ralkap nih Hriamtlang sakhan kan lak lioah Hakha Sianghleiruun in non-CDM siangcachim pawl nih sac ralhrang thimmi Chinram Chief Minister sinah kan nunnak caah a him lo tiin nawlnak an tuah i cu hnu ah sac ralhrang nih cunglei in minung 200 hrawng thazaang an chap pinah hriamngan le cunglei kahdohnak pehtlai in an tuah tiah CDF Hakha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Hriamtlang sakhan cu Chinram cozah ralkap hna nih a luancia October 28 ah an rak lak khawh i October 29 ah sac ralhrang nih an lak ṭhan. Nihnih chung kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 23 an thi i minung pali an tlaih hna pinah hriamnam zeimawzat zong Chinram cozah ralkap nih an lak tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in November 23 ah Chinram cozah ralkap hna nih Hriamtlang sakhan cu luhhnawh in an kah ṭhan i sakhan an la kho lo nain sac ralhrang pali an thi ṭhan tiah theih a si. Cu hnu November ni 30 ah Chinram cozah ralkap hna nih an kah ṭhan i an lak khawh. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang 11 an thi ṭhan i minung 19 an tlaih hna pinah hriamnam zeimawzat zong Chinram cozah ralkap hna nih an lak. Cu hnu December ni 8 ah hriamtlak sakhan cu sac ralhrang nih thazaang tam ngai in an luhhnawh caah an lak ṭhan hi a si tiah kan theih. Mindat khuapi chung kahdohnak thlakhat leng tiang pehtlai in a fak. Tualchung mi nunnak liammi le hliamtuar an um. Chinram Mindat khuapi ah sac ralhrang le CDF Mindat tal in Chin Brotherhood ṭangṭi phukar kahdohnak cu thlakhat leng tiang a rau cang i pehtlai in kahdohnak a fak tiah Mindat tualchung mi nih an chim. A luancia November ni 9 ni thawk in kahdohnak a fak i sac ralhrang nih cunglei le hriamngan in nifatin kahdohnak an tuah pinah tualchung mi hna inn zong an khanghpiak hna tiah an chim. Nifatin ti awk in sac ralhrang nih bomb an thlak. Zaam lo ahcun a thi dih ding kan si ruangah kan zaam hna. Mindat khuapi um palik sakhan hmai i inn pawl cu an khangh dih i inn khat hmanh a tang ti lo. An ciam dih. Biakinn zong ah bomb an thlak i kan i dor ngam ti lo. Ramlak ah kan zaam hna tiah tualchung mi cheukhat nih RFA ah an chim. Mindat khuapi hrambun Khalaya 274 in sac ralhrang nih Mindat khuapi an sung lo nakhnga duhpaoh in hriamngan an kah i cunglei kahdohnak zong an tuah chih. Mindat khuapi kahdohnak caan chungah sac ralhrang nih cunglei le hriamngan in kahdohnak an tuahmi ruangah tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi zong an um nain zeizat an si ti cu fiang tein kan thei kho rih lo tiah tualchung mi nih an Zotung Federal Council hruainak in Zotung hmunram ah motor lampi remhhram an thawk. Chinram Zotung hmunram chungah a bik in an hmanmi motor lampi a simi hna Gangaw, Aikah, Siatlai Lotu lampi le Hakha Matupi lampi hna cu Zotung Federal Council hruainak in November 28 ni thawk in remhhram an thawk kong Zotung Federal Council nih an thanh. Cu lampi remhnak caah sing 800 leng kan dih. Cu hlan kan rianṭuannak ah a kan bawmchantu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Khuasik caan le ṭhal caan ah lampi remhhram i thawk a herh cang ruangah tangka kan ngeih lo zongah kan hmuhnak lam paoh in a luancia November 28 ni in kan thawk. Lampi kan remhnak hi a feh deuh nakhnga Furpi kan phanh hlan thla sarih leng tiang ṭha tein kan hman khawh nakhnga le tangka dihmi a tlawm deuh nakhnga tiin a rannak deuh in kan thawk hi a si, tiah Zotung Federal Council nih an langhter. Cucaah lampi pawl hi a rannak deuh in kan remh dih khawh nakhnga hi lampi pawl a zulmi khualtlawng hna, bawmchantu hna le mawṭaw khaltu hna nih na kan bawmhchanhnak lai kan in nawl hna, tiah Zotung Federal Council nih an thanhmi ah an langhter. Zo peng nihra chung kahdohnak ah sac 50 leng an thi. Shan ramkulh thlanglei Yasau peng Cogu hmunram chung i nihra chung kahdohnak ah sac ralhrang 50 leng an thi i hriamnam tam ngai zong an lak kong Danu People Liberation Front DPLF DPLA in ṭuanvo ngeitu nih a chim. A luancia November ni 30 ni thawk in December ni 9 chun tiang Yasau peng Cogung hmunram chungah sac ralhrang le Danu People's Liberation Front DPLF DPLA kar ah kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang 50 leng an thi i hliampumi zong an tam pinah hriamnam tam ngai zong DPLA nih an lak tiah theih si. Kaphnih kar kahdohnak pehtlai in a fak kho rihmi a si caah kahdohnak a chuahnak hmunram chungah a ummi tualchungmi hna nih sac ralhrang he naihniam in um lo ding le a himnak hmun ah ralhrial ding in Danu People Liberation Front DPLF DPLA nih nawlnak zong an tuah. Cu bantuk ṭhiam in December ni 9 ah Nangcho peng Ṭaungkhan sakhan pawng Cogu Cangsung le Ṭaungkhan Miakpi sakhan ah TNLA DPLA ṭangṭi phu hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang thimi ruak 15, meithal zun 28 le hriamthil dang pawl an lak chih pinah minung 19 zong an tlaih hna kong TNLA Department of News and Information nih a langhter. Cu pinah Nacho peng Ṭaungkhan hrambun 354 Miakpi sakhan zong ah sac ralhrang pahnih cu Ṭaang ralkap TNLA nih an tlaih hna tiah theih a si. December ni 8 ni zong ah Nangcho peng ah Ṭaang ralkap TNLA le sac ralhrang kar ah kahdohnak a chuak tiah Khatit nih a ṭial ve. Chinram kahdohnak a fah lio ah Tuluk nih KIO cu i tonnak ngeih ding in a sawm. Kachin ramkulh Bamaw khuapi ah KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai phu hna le sac ralhrang kar kahdohnak a fah liopi ah Tuluk cozah nih KIO KIA cu i tonnak ngeih ding in a sawm i ceihmainak an ngei lai tiah theih a si. Tuluk cozah sawmnak in Kachin hriamtlai phu KIO KIA Chairman General Ambanla hruaimi phu cu December ni 8 ni ah Tuluk ram ah an kal tiah KIA in chimnak nawlngei Colonel Nobu nih Mizzima ah a chim. Tuluk cozah nih i tonnak ngeih ding in a sawm i zei bantuk ceihmainak dah an ngeih lai timi tu cu fiang tein an chim lo tiah KIA in chimnak nawlngeitu Colonel Nobu nih cun a chim. Tuluk cozah nih Tuluk Myanmar ramri i a cang cuahmahmi buainak kong he pehtlai in ramri a daih khawh ṭhannak ding le kahdohnak daihter ding in a duh i cu hlan zong ah tlangcung hriamtlai phu hna sin ah a rak chim bal cang tiah theih a si. Kachin ralkap KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih a luancia December nili zing thawk in Kachin ramkulh i a pahnihnak nganbik khuapi a simi Bamaw khuapi la kahdohnak an kalpi i pehzulh in kahdohnak a fah caah tualchungmi hna zong a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah theih a si. Kumkhat deng chungah Lieutenant Colonel le palik bawi tal in sac 475 cu mizapi sinah an i fonh. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang chungin Lieutenant Colonel rank le Deputy Chief of Police rank tal in sac ralhrang 475 cu tukum 2024 thla 11 chungah mizapi sinah an i fonh kong NUG cozah Prime Minister zung in chimnak nawlngei U Ne Bong Lat nih a chim. Tukum January thla in November thla tiang thla 11 chungah pehtlaihnak tuah in mizapi sinah a rak i fonhmi sac ralhrang pawl cu ke ralkap in minung 302, ti ralkap in minung 11, van ralkap in minung 11, palik 133 le thonginn i rianṭuanmi hna minung panga tal in an dihlak minung 475 an si i cu chungah sac ralhrang lei in Lieutenant Colonel rank le an kuttang palik lei in Deputy Chief of Police rank a simi zong an i tel. Minung 475 chungah minung 191 cu hriamnam he an rak i fon tiah NUG cozah Prime Minister zung in chimnak nawlngei U Ne Bong Lat nih cun a chim. Cu pinah thla 11 chungah mizapi sin i aa fonhmi hna lakah cun hramhram in ralkap i an tlaktermi hna minung 33 zong an i tel. Kum thum leng chungah sac ralhrang 3700 leng le an kuttang palik 11,000 leng an dihlak minung 15,000 deng cu mizapi sin ah an i fonh cang i an chungkhar pawl zong phungphai he aa tlak ning in an bawmhchanh hna tiah theih. Kawlkam ralkap MNDAA hriamnam phurtu mawṭaw pakhat a puak i minung panga an nunnak a liam. Shan ramkulh chaklei Tengni peng Teini Kunlung lampi cung um Nati khua pawng ah Kokang ralkap Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA hriamnam phurtu mawṭaw pakhat cu a puak i minung panga an nunnak a liam tiah Teini tualchung mi nih an chim. MNDAA nih Teini khuapi lei i hriamnam an phurh lio ah atu bantuk in puahkehnak a chuah hi a si. A puahnak kam ah gate le dawr pawl zong an um i hliamhma tuarmi zong an um. A thimi minung panga lakah minung pahnih cu tualchung mi an si i a dang pathum cu kan thei kho rih hna lo. MNDAA ralkap zong an i tel tiin kan theih tiah Tingni tualchung mi pakhat nih a chim. Hriamnam phurmi mawṭaw a puahkehnak hmun cu Nati khuapawng um Strategy Hill i check gate ah a si. A puahkeh ning a fak ngaingai tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim chap. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh hrambunh One Newsland Media nih cun Kokang ralkap MNDAA hriamnam phurhnak mawṭaw pakhat a puak i tualchung mi pahnih le MNDAA ralkap pathum an nunnak a liam tiah December ni 10 ah a langhter ve. 1027 operation chungah Chin ramkulh chaklei Tengni, Lashio le Kunlung khuapi tal in khuapi pakua cu Kokang ralkap MNDAA nih an lak. Naypyidaw le Yangon ah a voi riatnak sac training kai ding in mino 50 leng an tlaih hna. Naypyidaw le Yangon ah a voi riatnak sac training kai ding in mino 50 leng an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. A luancia December ni 8 zanlei ah Naypyidaw Takong peng Muitang Toya phungki sianginn Mo-U Paukpawng Yangon Mandalay lampi ah sac ralhrang nih motorcycle an kham hna i minung 30 leng an tlaih hna. Nulepa nih tangka in an tlanh hna zongah an duh lo i hramhram in training an kaiter hna tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in Naypyidaw, Dakhinatiri peng Chaikhua zongah khuabawi Zaw Wen nih mino pasarih cu an inn cio ah a tlaih hna i minung pakhat ah tangka 20,000 cio kan in pek hna lai tiin a lemsoi hna hnu ah sac ralhrang sinah hramhram in a luhter hna tiah tualchung mi nih an chim. Cu pinah Yangon ramṭhen Insein peng, Tangkita peng le Dawpung peng hna ah sangbawi le khuabawi pawl nih mino hna cu hramhram in training kai ding ah sac ralhrang sinah an luhter hna tiah theih si. Sac ralhrang nih a voi riatnak ralkap training caah minung an tlin lo ruangah Myanmar ram hmunkip ah hramhram in mino an tlaih hna tiah theih si. Sii lei thlopbulnak i zat lo ruangah ramkhel thongtla minung 24 an nunnak a liam. Sac ralhrang nih an tlaihmi hna ramkhel ruang thongtla mi hna lakah sii thlopbulnak i zat lo ruangah 2024 kum chungah minung 24 an nunnak a liam cang tiah ramkhel ruang thongtla mi hna bawmchantu phu AAPP nih December ni 9 ah an thanh. Tanhlin ti ralkap sakhan in CDM tuahmi ralkap Pi Song U zong sac ralhrang nih an tlaih i sii thlopbulnak i zat lo ruangah Insein thonginn ah November ni 30 ni ah khan a nunnak a liam tiah AAPP nih a chim. Sac ralhrang hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah a ruang tampi in thonginn chungah nunnak liammi 103 an si i cu chungah sii thlopbulnak i zat lo ruangah a thimi 63 an i tel tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih an langhter. A liamcia 2021 February ni 1 in 2024 December ni 9 tiang ah sac ralhrang nih minung 28,000 deng an tlaih cang hna i cu chungah minung 21,000 leng cu an thlah rih hna lo. Cu pinah sac ralhrang nih kahdohnak an tuahmi ruangah minung 625 an nunnak a liam cang tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih cun an langhter chih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.